Hoa here mā, nō nā poro e hau te ao māʻohi, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau ʻōparau. I Faʻaʻā e haʻamauhia te hōʻē fare tāmāʻaraʻa Marite McDonald i te tuhaʻa nō Heiri, tāpiri atoʻa mai i te hōʻē fare tāmāʻaraʻa Burger King, ʻōpuaraʻa tei pātoʻihia i te ʻoire te uiraʻa, e aha te manaʻo o te huiraʻatira, pāhonoraʻa i te ʻōmuaraʻa o tā tātou veʻa. I mua i te maraʻaraʻa o te mau tārifa māʻa, tē peʻapeʻa nei te manaʻo o te huiraʻatira nō te mau motu, ʻaita atu e rāveʻa nō vetahi e ʻimi i te faufaʻa, ʻia ʻore te ʻutuāfare ʻia ʻere i te māʻa. E nō teie matahiti, ʻua faʻanaho te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Tahaʻa i te hōʻē tere i te fenua Aotearoa, 26 piahi tei tāpeʻahia mai, te fā maoti rā, te haʻafaufaʻaraʻa ia i te hīroʻa tumu māʻohi. ʻUa ineine te feiā hīmene nō teie taʻurua topahia te iʻoa Tiki Fest e tupu i te tahua nō Vairaʻi, ʻo Tauhiti Taunua Musan tō mātou tei tonohia atu, tā tātou ia e fāriʻi mai i roto i teie veʻa. Ei ʻiritiraʻa rā i teie veʻa nō teie pō Faraire nei, i Faʻaʻā, e haʻamauhia te hōʻē fare tāmāʻaraʻa Marite McDonald, tāpiri atoʻa mai te hōʻē fare tāmāʻaraʻa Burger King, ʻōpuaraʻa tei pātoʻihia i te ʻoire nō Faʻaʻā, nō te pāruru iho ā rā ia i te ea nō te huiraʻatira, terā rā ʻua pia te veʻa a te hau i te hōʻē parau faʻatiʻa nō te patu i nā fare tāmāʻaraʻa e piti, te uiraʻa rā, e aha te manaʻo o te huiraʻatira, tō rātou mau manaʻo haruharuhia mai e tō mātou nā pāpaʻi veʻa, ia Jantino Rua e ʻo Vaitiare Nauta. I Heiri tātou nō te ʻōpuaraʻa paturaʻa i te fare tāmāʻaraʻa McDonald. Nō te feiā ʻohipa nei i pihaʻi iho, ʻaita atu e manaʻo i te fāriʻi i teie ʻōpuaraʻa. ʻAita e huti mau tā, nā te mea ʻoaʻoa roa ia, e comme ça e noaʻa mai mā ʻohipa nā terā parau ʻoe ʻāpī e ʻōtare rā niʻa i te parau, ā? E mea ʻoaʻoa roa nā mātou. I ʻō nei atoʻa e ʻo mātou, tē vai atoʻa ra te mau māʻa e ʻere atoʻa e māʻa hotu, ā? Mea, si mea mātauhia te taʻata teie fare atoʻa. ʻAita atoʻa e rāveʻa nō mātou. Parce que mea mōna tē vai ra parau taʻata e mea ora nā rātou te māʻa McDonald. ʻUa manaʻohia nā te ʻoire i faʻatiʻa i teie paturaʻa, nō te mea hoʻi ʻaita tā te ʻoire e tāpura faʻanahonahoraʻa fenua PGA, ʻua hoʻi te faʻaotiraʻa hopeʻa i roto i te hau fenua. ʻUa faʻaʻite na tō tātou tāvana i tōna manaʻo, nā te aniraʻa i teie mau feiā hinaʻaro ra e ʻiriti i teie mau parau fare tāmāʻaraʻa i taʻa ʻē roa. ʻIa paʻi ʻaita tō tātou nūnaʻa iti roa, terā nūnaʻa haʻehaʻa roa i raro i roto i terā mau parau fare nō te mea tē ʻitehia atu ra i teie mahana, te rahiraʻa o te mau maʻi e tae mai i roto i terā mau ʻutuāfare, nā roto i te haʻapinepineraʻa i te ʻamu i teie mau māʻa, teie mau māʻa e ʻere roa atu i te mea maitaʻi nō te tino. Tae mai teie taime, ʻaita e rāveʻa faʻahou tā te ʻoire nō te tāpeʻaraʻa i teie mau mea nō te. Nuʻu atu tātou i Puʻuraʻi, i ʻō nei atoʻa, e ʻōpuahia ra e patu te pitiraʻa o te fare tāmāʻaraʻa Burger King i Tahiti nei, tē peʻapeʻa nei rā te mau metua nō te ea o tā rātou mau tamariʻi. Te fifi, tā tātou ia mau tamariʻi, tē ʻamu nei hoʻi rātou i te mau māʻa nō rāpae, e i te McDo, mea taʻata roa. E tāpiri mai teie, ʻaita te mau tamariʻi e ʻamu faʻahou tā tātou māʻa, i reira hoʻi rātou e pōuri ai. ʻA taʻa noa atu te paturaʻa, tē tohuhia ra te parau nō te tiepuraʻa ʻohipa. Te riʻariʻi hoʻi ia te mau manaʻo e tā te ʻoire e ʻōmono i roto i teie mau parau taʻata e hinaʻaro ra e faʻaʻohipa i tā rātou moni i roto i te ʻoire. E ani hoʻi ia rātou e rave e tiepu mai nā mua roa, te mau mataʻata, e noho nei i roto i te ʻoire nō Faʻaʻā. Mea ʻoaʻoa roa ia mai te peu e ravehia tō mātou huiraʻatira nō te ʻohipa. Mea rātou ʻaita e ʻohipa, mea peʻapeʻa roa. C'est malheureux. ʻA tīaʻi noa atu te onoraʻa o te paturaʻa i Faʻaʻā, e pae ā rahiraʻa fare tāmāʻaraʻa McDonald i Tahiti nei. E mai Moʻorea haere roa tātou i Huahine, e faʻahiti mai ra tātou i te parau nō te moni hoʻo o te oraraʻa, e ʻite mai tātou te mau fifi e orahia ra e vetahi mau ʻutuāfare e pārahi nei i roto i te mau motu, ʻaita atu e rāveʻa e mito i teie māʻa, e tārani atu ai, Jessica Doucet te mau haʻapāpūraʻa. Mea fifi roa te oraraʻa māʻohi i te taime, nō te mea ʻua maraʻa te oraraʻa. ʻAna ʻoe te fare atoʻa hoʻo mai terā mea e te ʻimi tā ʻoe, hoʻo mai ʻoe te ʻohipa. E mea iti roa te haʻa tā ʻoe roaʻa, te 10 000 francs. Moni rahi te ora. Moni rahi. I Huahine, pinepine teie parau i te faʻaroʻohia, rave rahi mau ʻutuāfare e ʻaro nei i te mau mahana atoʻa nō te haʻanavaʻi i te oraraʻa. Terā hoʻi taime i ʻōpani ai te mea, terā hôtel, Sofitel. Mai te reira taime tōʻu ʻimiraʻa terā ʻoaʻoa, ā? Teie tāʻu e rave nei, teie hoʻi ʻohipa nō te pape haʻari. Te haʻamataraʻa mai vau, hōʻē māʻa pape haʻari, 150, ā? Ara. Terā maraʻaraʻa mai te, nā hea parau nei, te hoʻo, te oraraʻa. Tuʻu mai nei 10 tārā nā niʻa iho, ça fait 40 tārā. 200. Teie noa hoʻi tāʻu ʻimiraʻa nō te tauturu hoʻi te oraraʻa nō te haere atu vau ʻia monihia ʻoe ʻaita, tauturu hoʻi te oraraʻa. ʻEre te mea ʻōhie, ʻere te mea ʻōhie, terā parau mau ia terā. Mai iā Olivier, tītauhia vetahi mau ʻutuāfare e faʻatupu i te ʻimiraʻa nō te faʻaruru i te paʻiʻumaraʻa o te moni hoʻo o te oraraʻa, i roto i te mau motu, ʻōmua atu te moni hoʻo o te mau mea atoʻa ʻia faʻaauhia i te fenua Tahiti. ʻAita atu rāveʻa tā te mau ʻutuāfare e fāriʻi, ʻaore ia taui i tā rātou hiʻoraʻa i te oraraʻa. E aha tā ʻoutou rāveʻa? Terā ia haere, hoʻohoʻo haere, faʻaitoito i te oraraʻa, hoʻohoʻo te haʻa. Roaʻa mai paʻi te tahi māʻa moni e. Te moni e roaʻa mai, nō te haere hoʻi, ʻeiaha nō te haʻaputu ʻaita, nō te haere hoʻi hoʻo te māʻa i te ʻutuāfare, nō te ʻutuāfare. ʻIa haere anaʻe vau i te mahana, e roaʻa anaʻe mai te moni, haere hoʻi hoʻo te māʻa nō te ʻutuāfare. I Huahine mai te taʻatoʻaraʻa o Porinetia, e faufaʻa iho ā e tiʻa ai nō te ora i te parataito, i muri mai rā i te mau hōhoʻa nō te heʻe uri o te nātura, tē faʻaitoito nei ia te mau ʻutuāfare i roto i tō rātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. E faʻaea nō tātou i Raromataʻi, e pau rā tātou i te fenua Tahaʻa, inaha 25 piahi nō te tuarua. Teie e faʻaineine ra e tere i te fenua o Aotearoa, tere nō te fārerei i te mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa, te kura, te kaupapa, hōʻē fārereiraʻa niuhia i niʻa i te hiroʻa e te peu tumu. Māʻohi rātou tei ʻāpeʻehia atu e tō mātou nei pāpaʻi veʻa ia Jessica Doucet. I raro aʻe te arataʻiraʻa a teie ʻorometua haʻapiʻi reo Peretāne teie ʻōpuaraʻa i te fāraʻa mai, i roto noa tau hepetoma e reva atu teie mau piahi piha maha nō Tahaʻa i Aotearoa, i reira e ora rātou te peu tumu a te Māori, ei tauiraʻa faʻahiahia nō te hiroʻa. E reva teie mau parau tamariʻi i Niu Tirani, e haere atoʻa rātou e hiʻo, e fāfā, mea nāhea te haereraʻa o te haʻapiʻiraʻa i roto i te fenua Niu Tirani. E ʻite atoʻa hoʻi ia rātou te taʻaʻēraʻa roto i te haʻapiʻiraʻa farāni e Niu Tirani. Nō teie tere ʻua faʻaineine mai te mau piahi, te mau ʻori, i niʻa i te mau taʻamotu nō Porinetia, te tiaʻiraʻa rahi ra a teie mau tama, te mātaʻitaʻiraʻa ia i teie fenua ʻāpī ʻo tei tuatāpapahia i te mau ʻāvaʻe i maʻiri aʻe nei. ʻUa hiʻo mai mātou i roto i tā mātou mau tuatāpaparaʻa haʻapiʻiraʻa fenua taʻa ʻē roa ʻo Aotearoa ia Porinetia, e fenua rahi mau ā. ʻA tahi nei ʻoe ʻa reva ai? E, tē ʻoaʻoa nei au. ʻUa faʻaineine maitaʻi mai mātou ia mātou. ʻUa pāpaʻi atoʻa mātou i te tahi mau rata i te mau piahi nō Aotearoa. Correspondre avec eux. Et voilà. Nō te mau haʻamāuʻaraʻa ʻua ʻāmui te mau ʻorometua e te mau metua tamariʻi i tō rātou pūai nō te ʻimiʻimiraʻa. Pauroa te mau metua, tē turu ra i tā rātou mau tamariʻi, nō te mea tē reva ra, ʻa tahi ra fare haʻapiʻiraʻa, e reva i rāpae. Nō te reira terā mau ʻōpuaraʻa mai terā, e turu i tāna, mea faʻahiahia roa. Tau ʻāvaʻe tei tītauhia nō te haʻatāpaeraʻa i teie ʻōpuaraʻa i tōna hopeʻaraʻa, ʻōpuaraʻa ʻo tā te fare haʻapiʻiraʻa e hinaʻaro nei e faʻatupu i te mau piti matahiti atoʻa, ʻia fānaʻo e rave rahi piahi. E mai Tahaʻa, hoʻi roa mai tātou i Tahiti nei, i teie pō e tupu te ʻāruʻi mātāmua nō te haʻuti teata taʻata ora, topahia te iʻoa Rauti e moe mai te aru, e te reira pāpaʻihia e Rehia Tepa, ei reo farāni, ʻua rau huru mau tumu parau i tāpeʻahia mai, i rotopū ia rātou tō mātou pāpaʻi veʻa ia Sam Tainaore, tumu parau ra teie tātarahia mai nō tātou e Rarahu Mahaʻa Siong. Haʻutiraʻa teata taʻata ora mātāmua teie nō Rehia Tepa, e faʻatiʻa ʻoia te parau nō te hōʻē tamahine tei pinepine i te haere i roto i te uru rāʻau, te uiraʻa e aha te tumu, e ō mai te parau nō te vārua, te ʻohipa māere, te taʻere e te reo, haʻutiraʻa tei haʻamaitaʻihia e te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata haʻuti. Bah, d'auteur, de devoir passer, enfin, à l'œuvre d'une personne et de devoir passer à l'œuvre d'un groupe. E ʻere i te mea ʻōhie ʻia hurihia te puta pāpaʻi i te hōʻē haʻutiraʻa teata ora. Inaha i roto i te puta ʻua hinaʻaro iho ā vau e ʻia tupu te tahi mau tuhaʻa o tei haʻuti, mā te ʻore e faʻaātea i te mea i pāpaʻihia. I muri mai, ʻua pūai atoʻa mai ra te tahi mau haʻamaitaʻiraʻa nō roto mai i te mau taʻata haʻuti. Et, enfin, c'est encore plus beau que moi je l'imaginais. Mes respects, madame. Mes salutations, mon brave. Noa atu ā e haʻutiraʻa teie e ravehia nā roto i te reo farāni, ʻaita rā te parau nō te reo i haʻamoʻehia. Te poroʻi tā Rehia i ʻāfaʻi mai iā mātou, e faʻaferuri mātou i teie reo vārua. Teie reo vārua nā roto i te aru, e reo Tahiti. E nā roto i teie fare haʻapiʻiraʻa, ʻaita i te reo vārua i parau, e parau tātou, e reo farāni. E nā roto i te aru, e parau reo vārua, e parau reo Tahiti. Tē haʻaferuri mātou i taureʻareʻa, te uʻi hou, e haʻaferuri mātou nō te parau tō tātou nei reo. Ananahi te haʻutiraʻa hopeʻa i te fare Tauhiti Nui, ʻa tāpapa atu teie faʻanahoraʻa, e nō ʻoutou te mau piahi e tārifa māmā o tā ʻoutou e fānaʻo atu. E mai Papeʻete, haere roa tātou i Punaʻauia, e ʻite mai tātou teie te ʻāruʻi mātāmua nō teie taʻurua hīmene te Tiki Fest, 20 rahiraʻa feiā hīmene nō te fenua nei e nō te ara e tiaʻihia ra i te tahua nō Vairaʻi, faʻanahoraʻa tei iritihia i te hora 11 i teie pae avatea e hope atu ai i te hora 10 i te pō. Nō reira, ʻaita atoʻa vau e haʻamarirau, e tāpapa roa tātou i tō tātou nei hoa pāpaʻi veʻa, iā Tauhiti Tauniua Musam. Tauhiti, ʻia ora na paʻi i tō tāua fārereiraʻa. ʻAhani nā, rave rahi mau taʻata nō teie ʻāruʻi mātāmua. ʻOia mau, Heimanu, mai ʻō nei atu i te ʻāua tiare nō Vairaʻi i Punaʻauia, rahi te taʻata e tomo faʻahou mai nei i teie taime, tē faʻaroʻo ra tātou i muri mai iāʻu teie ʻaito hīmene nō te ara mai, ʻoia hoʻi iā Slimane. Taureʻareʻa, e taʻata teie tei tīaʻi maorohia e te feiā mātau maitaʻi tāna mau hīmene i te fenua nei. Nō teie taime, taiʻohia paha 4000 tiʻahapa taʻata i tae mai nō teie heiva nui nō te hīmene. E ono atoʻa ra ʻaito nō te hīmene nō te ara mai, tei tāpaʻohia nō nā mahana e piti. ʻOia mau, mai te mea, mai tā ʻoe i faʻaara iho nei, e tupu teie heiva nui nō te hīmene teie pō, e ananahi pō tōna auraʻa, e piti mahana, hau 10,000 taʻata i tīaʻihia ra nō te haere mai e faʻaroʻo, e ʻori, e hīmene atoʻa i niʻa iho i te reo hīmene o teie mau ʻaito. ʻĀreʻa rā, e ʻere te ʻaito noa nō rāpae mai, e tē faʻaroʻo atoʻahia i te roaraʻa o nā mahana e piti, tē vai atoʻa ra i tō tātou mau ʻaito hīmene, mai iā Pepena nei, tē faʻaroʻohia iho nei i te avatea, mai iā Nohoraʻi, e tae atoʻa mai ʻoia nō teie heiva nō te hīmene, te maharaʻa teie o te matahiti, ʻua haʻapaʻo atoʻahia mai te parau nō te pārururaʻa 15 aʻe mūtoʻi farāni, e tā rātou mau ʻurī, tei tonohia i roto i teie ʻāua nō te haʻapaʻoraʻa mai hoʻi i te parau nō te pārururaʻa. Tē vai atoʻa ra teie manu tautau paireti ʻore, tei ʻohipa atoʻahia i te roaraʻa o nā mahana e piti. E mai te mea e ʻāruʻi teie nō te faʻanahonahoraʻa i te taʻata e tō rātou mau ʻutuāfare, tē vai ra te tahi mau pūhapa tei faʻanahohia i te pae ʻaui o teie tahua heivaraʻa, nō te mau taʻata atoʻa e hinaʻaro noa atu e haere mai, e taʻoto roa i niʻa iho i teie tahua i roto i nā mahana e piti. Terā, Heimanu, te mea e nehenehe e parauhia mai ʻō nei atu i te ʻāua tiare nō Vairaʻi, te mea pāpū, mea au maitaʻi hoʻi teie mau hīmene, mau hīmene faito electro ānei, teie mau hīmene faito rap ānei, mea navenave atoʻa hoʻi nō te tariʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi e Tauhiti nō teie mau haʻapāpūraʻa, nō reira e homa ʻoutou e ʻaita ʻoutou i ʻite i te ʻohipa tā ʻoutou e rave atu i teie ra hoʻapō, ʻa tāpapa atu i te tahua nō Vairaʻi, nō reira māuruuru atoʻa i tō tātou nei hoa pāpaʻi veʻa iā Thomas Chabrol, i muri mai i te tāviri hōhoʻa. E tē piri nei tātou i te pae hopeʻa o teie veʻa, e hiʻo mai ra tātou i te parau nō te tūʻaro, te tuʻeraʻa pōpō i niʻa i te one iho ā rā, ʻua haʻapāpū mai te taʻata faʻaineine nō te pupu Tiki Toa i te tāpura o te feiā haʻuti, 12 atoʻa ra o rātou e tataʻu atu i te fenua Tētēria, nō te haruraʻa ʻaito nō te ʻāua nō te ao a te FIFA, e faʻaroʻo mai ra tātou i te manaʻo o te taʻata faʻaineine ia Teva Zaveroni, uiuihia atu e Olivier Huc. C'est toujours difficile de faire un choix pour la E ʻere i te mea ʻōhie i te faʻaoti i te tāpura o te feiā haʻuti i te tataʻu atu i te haruraʻa ʻāuʻa nō te ao nei. I te haʻamataraʻa, 17 feiā haʻuti i roto i teie pupu. E i te pae hopeʻa, tītauhia e tāpeʻa noa mai 12 taʻata haʻuti, e piti tīaʻi tāpaʻo i roto. E ʻua tāpeʻahia mai ʻo Teave Teamotuaitau rāua Jonathan Torohia. I te pae o te rēni pāruru, tē vai ra ʻo Heimanu Tearui, Tamatoa Te Tauira, e ʻo Heimana Paama. Heimana Paama. I rōpū, tē vai ra ʻo Raimana Lifunkui, tō tātou atoʻa ia tāpena, e tē vai atoʻa ra ʻo Heiariʻi Tavanae, e ʻo Heimaru Te Rorotua. Mea ʻāpī roa, e ʻua haʻuti maitaʻi i te fenua Toromona, e ʻa tahi nei ʻa ō ai i roto i te hōʻē haruraʻa ʻāuʻa nō te ao nei. Tae noa atu ia Gervais Shankat e ʻo Patrick Tepa. Nō te rēni i mua, tē vai ra ʻo Bibiche Salem, ʻia parauhia, tae noa atu ia Roʻonui Tinirauariʻi. Teie ia nā taʻata haʻuti 12 nō te haruraʻa ʻāuʻa nō te ao nei, nō te matahiti 2025 i te fenua Teteria. Et voilà la liste des 12 pour cette Coupe du Monde 2025 aux Seychelles. Terā, i teie taime tē haʻuti nei te mau tiki toa i tā rātou haʻutiraʻa faʻaineineraʻa hopeʻa i mua i te pupu nō Herevetia, e tere atu tō tātou mau ʻaito i te fenua Teteria ā pō tāpati i muri nei. Terā ia hoa here mā, nā teie atoʻa tumu parau e faʻahope i teie veʻa, i roto noa maʻa taime iti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai te reira e Sophie Gebel, e fārerei ā tātou ananahi pō, ʻaita atu tāʻu e poroʻi, ʻia maitaʻi noa tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.